Sì, jurnata. E perciò, Tardà, poi ti veni, rimani, parrami forti, in modu ca nuddu mi putissi vidiri. E mancu di mia mi si pò fari vidiri. Chi nn'ata fattu? Chi nn'ata fattu di mia? Pi daveru pintuta siti. Eppuru. Ah, no! L'arma forsi. Lu corpu. Ma l'arma nun l'ha cunsintutu. Mancu pi un mumentu. M'ata straziatu. M'ata straziatu stanotti. E putiti siri saziu. Perciò, oi ti vinni ora. Oi ti vinni. Ma nun vi scantati, ca a genti ca vi vò vidiri nesci. Nun vi scantati ca nuddu vi vidi. Comu nun mi vidi nuddu? Si nesciti cchiù tardi, quannu tutti su fora. Ah, guarda, non mi vidi nuddu, picchì non nesciu. Ah, nun v'ha bastatu chiddu ca aviti fattu cu mia? Macari cu iddu ora? Ma allura picchì? Picchì allura? Quantu si bona! Ma quantu voi ca m'ha bastatu? M'ha bastatu per una parte. E mancu m'ha bastatu tantu bonu. Ma non mi basta per l'altro. Iu u sacciu ca iddu mi fici a festa cu me mugghieri. Accussì l'ha sapiri macari iddu. Se no, chi soddisfazioni è? Avara m'assiri, vilanza, tanti ccà banna e tanti ddà banna. Madonna Santissima, ma chi pinseri infernali mi vinni ora! E a vostra parola! Iu v'haiu datu tuttu chiddu ca vi puteva dari, l'angulu miu, li ma carni, comu a picciriddu allatu, pi salvari a iddu! E se tuttu chistu nun ha valutu pi salvari a iddu, ma allura picchì dicitimillu, picchì l'haiu fattu? Chi voi salvari? Ccà nun c'è nenti di salvari. Ma chi t'immagini ca ci avissi a fari ora iu a iddu? Oramai nenti. Pâ prima parti semu a pari. Ora mi basta sulu ca si veni a sapiri. E poi mi ni vaiu. Mi nni iu. Ma vui nun ci pinsati ca se iddu v'attrova ccà, v'ammazza! M'ammazza! Iddu ammazza a mia! Quanta pesti! Ma di unni veni? Dâ me casa. Cu cu a passari a nuttata? Cu me mugghieri. E iu ccà sugnu, a so casa, cu so mugghieri. E allura vui criditi ca accussì ata aggiustatu tuttu cosi? Tuttu, cara mia. Iddu l'avìa scunzatu e iu l'ha misu 'n pari. Scusati, cummari, l'amicizia, l'anuri, lu cumparatu, cui è ca l'avìa scunzatu? Iddu! E ora iu ha misu a vilanza 'n pari, cu na differenza però, ca a mia nun m'avissi passatu mai dâ testa, a iddu sì! Cara cummari, risposti la mia. Ca c'avissi vulutu 'n pisu e du misuri? No, no, cummari, nun vi scantati, ci parru iu. Maria Santissima, Vergine Immaculata, ma chi mi nasci? vi scantati, vi dicu, ca nenti mi pò fari, nenti mi pò diri. Iu u sacciu chiddu ca c'è di diri. Mettiti ca ora iu mi ni vaiu a me casa. Iu u truvassi ddà, assemi a me mugghieri. Chi ci avissi a fari? Ora nenti, ora nenti più. Si ci va a sira inveci, a sira sì pò ammazzari! E avìa tuttu u dirittu di farlu. Oramai semu a paci. Tali e quali iddu cu mia. Cummari Tudedda, nun vi scantati ca nenti mi pò fari. U picciriddu, u picciriddu chianci, u picciriddu chianci. Ah? Bella jurnata chi sta essiri pi mia. Un pocu di aria. Dai! Sta currennu! Mi visti? Maria Santissima! Dai! Sta vinennu, sta vinennu! Trasiti! Trasiti! Vinennu! Trasiti ccà! Circati d'ammucciarivi! Trasiti ccà, vi dicu! Oh! Ammucciarivi! Oh, non vi scantati! Non vi scantati, ca nenti mi pò fari! Nenti mi pò fari! Non vi scantati! Non vi scantati, ca nenti mi pò fari! Nenti mi pozzu fari! No! Nenti mi putiti fari! Ammazzu comu un cani! Saru, chi facisti, Saru? Ti cunsumasti, Saru! Comu non sappi fari iddu, Sapunazzu! Avìa a veniri a la casa e avìa ammazzari comu un cani a mia! Quannu mentri cu sta mugghieri, poi ccà, cu tia, e ammazzai a iddu! A mia, Saru, a mia aviti ammazzari, no a iddu! Iddu chi c'entra? Ma tu chi cridi, Saru? Iu pi salvari a tia, pi salvari a tia! Senti, u sacciu, chista è a me forza, è a me ragiuni. A ragiuni? Ma quali ragiuni? Quali virtù ca veni di ddà, Saru? Ti cunsumasti! Ti cunsumasti e ora non vivi pi nenti! Ah, l'amuri! U sai diri! U sai diri nna facci ca era l'amuri! Che ti pari nenti chissu? Ma sì, Saru miu, tu non ci avevi pigghiatu solu! Pa genti, Saru, pa genti! Iddu, iddu crideva di fari pari e pari. Parrava, parrava di vilanza, ca vosi mettiri in paru. Ah, di vilanza parrava. Ah, sì, avìa u stissu pisu. Chiddu ca fattu iu e chiddu ca fici iddu. Ma sì, Saru, ma sì, Saru miu, pa genti, Saru, pa genti! Quali genti? Davanti a giustizia mi nn'hê jiri iu! T'avìa fattu accussì fora! Iu mi misi cu ssa mugghieri, iddu si misi cu me mugghieri e semu a pari! E ssa mugghieri a pari cu tia si va mettiri! E chiddu ca fici iddu 'n favunazzu ccà cu tia, cu chiddu ca haiu fattu iu! S'avissiru a parrari cu a spirdatu dei setti stiddi chisti! Cu ssa rumanza n'ha parrari! Chi paravuni mi ponu fari, chi genti! Ah, tu ca si na santa, e ccà, ca c'è na carni di vanedda ca cu arriva s'a pò pigghiari! Ah, di vilanza parrari! Avìa u stissu pisu chiddu ca fattu iu e chiddu ca fici iddu. Iu c'haiu statu trascinatu dai capiddi di idda, di idda ca a mia mancu pa testa mi passava. E m'ha cuntatu i passi, e m'ha vinutu a circari dintra, fora, A stazioni mentri ca parteva e a tutti banni. E m'attirau ciatu, e m'abbutau u ciriveddu, senza vardari periculu, macari di fronti a iddu, ca nun havi ragiuni. Ma sia Salvu, scappitini, Salvu, scappitini. Aspetta, ca ti dicu chistu, chistu ca nun t'ha scurdari, ca è tuttu. Iu u stissu. Ah, pensaci beni. U stissu di chiddu ca fici iu, ca si ni vinni ccà friddu friddu, cu ssa facci di Giura a mettiri a tortura a tia santa, e a pigghiari cu la minaccia e u terruri. Una matri vigliaccu, cu la sa criatura allatu vigliaccu. Ah, ma stissa valanza cu na caiorda vulissitu mettiri. Iu ca sugnu schifiatu di vasuna arraggiata di ta mugghieri, e tu t'annabbiri l'assassinu, ca facci china di sgaggiuna di sta nfelici, ca custringisti cu la forza, vigliaccu! Oh, parra, Salvu, chi dici? Zittu! Zittu! Ca schiana genti! Sentu scrusciu, zittu, Salvu, zittu! A genti! Ora nun ti scantari. Ca sugnu prontu.